nona porowi ki mietu marakia hormu ki rim lapen mobile addiction anat ke paprang pon pigalong ke khang dun jia phan pu mathasi news headlines 24/7 atum pen one day cricket match tournament ki bi ponjia phan mathasi vosi ka cheklo ni phaing kore ki thomarni west karbiang long rong khang constituency ke parlo bhela para pachok lamalong rong khang adang pia pharman one day cricket match tournament bi ponlo lapen labangso RNC cricket match tournament ki bi ponalong rat cycling bang phu borsing teron pensi dihin amo chirap chito dunlo lasona da por phai sir keba por malom pen news headlines 24/7 editor diganto terang pensi cricket ke pathwa jai mek impu pondo bangso one day cricket match tournament bi along kadokawe team ner ke patum pathu pondo lapen kadokawe team atum angbong knockout match pathu ponsi final match along Itajan Cricket Club lapen Rising Star Club atum si pathu pondo si second beating sin itum first match pathu ke nitum 123 run 8 over pen non final match bang ke nilitum ke second beating amasi latum first bang latum nitum ke 89 target amane itum 6 over pen complete itum thank you del hai hai chopa hai pondela Itajan Cricket Club lapen Rising Star Club atum angbong ing tangkring pathu ponsi Itajan Cricket Club atum pensi winner anong e chepalong pondo lapen Rising Star Club atum pen runners up anong e chepalong pondo labang sojai megalong ali sar poman pen Prodip Terang Sorkari Gangbura Rosar Mohan Teron KSA Satgang Branch Secretary Joyram Rongpar News Headlines 24/7 CEO Gurumukh Singh Editor Diganto Terang lapen kaprek man pengki duatum chetong dun Headlines 24/7 abitung pen la rongkhang constituency arlola bhilapora pathua klamlong ni ten cricket one day tournament bi pon no laban bang so khela ki bi pon la ke tum ke cheng siang dei si bi pon na lason thatak si non ke bang jilangar ni tami along break jam along thami tum bi pon ji pusi jisik pon no laban pini bang so along dihina na thuna cherap dun bang ke rat cycle bang pu borsing teron alang lisi dihina na thubange ora playground along cricket pathu nili elang ning samola both team alang tum Sachin Tendulkar son third sipini ke ball la so cricket ke patlo la pen ke karbiang long ni ngarong arnia son sini tum kadok vela dak local aratum dan ni ngarong lo asila son ni ngarong man ke pathu bulun le ke dok veta kini lo ye okran ke me po la pen la so pat Borthol pen Priyanka Balmiki KTV News